tu na hian cho khan ei chan mek ani tirin sanga family ten eta mi hitemu ani ni tlam jangan lang temu ani ni ya barchi a pachana ni le a a hian kapa than enga ama damte a ama khoi nga save ai por lawang e abula hian bena chua zawa na ta mi hi sang koi sang ke bai nia khu pe boi ni hi a chung ko nei tu pa ani heta mi hi he lama kan kal ku langa heta hianin pumni chenga man tiat lek lek khawan lo e ve a thilmai te nun pui te jodi te anni lama tang heng kan na chaule ang bye bye man to lo heta hian pi a tang nga nga bung butur tur mai cho e po heta hian nu te ani hi pakhat pai ni hi pila pui thleng khu thleng tu branch an ni an pani khuan heta hian pi ngai jo i la i heta hian pakim te ron chaule a tuna hian chome uisa ania khu kasalo an tramania hi ar pum chum tui ani an tramte benalu ani kha chu hei cho te hi ti mi zo bu ania khuta khon sangha bela oma phu boina kan man tharani kaman ani a huan del te hi anuam khop maya hei motor te potam ve pathian zara len chim konga ania solama sot nai zol te lang theya view te hi nuam em ni khuta khon asli po me vai la lawaril tram to nia khilama khen ro lung khwa lang ut mai boka anuam ani amun hi mo amun ma hi thingkung thi sang ai me helama hian kan rong bol na lam tilang le lokila hei bel te hin tar tuar maya ti hian ti zong khani se chokan ai ve tong e